Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, Bulkang Mayon, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po muna kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unyang pong aldaw nin Miyerkules, Wednesday. Sa 14 na kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2023. Sabayan po ni doon sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Oray restoryahan naman lamang kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 16, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, o gari piyesta ngunyan man ang gadyan sa San Roque, kasudma palan su Disperas. Kapit sa 16 palan dyan ang piyesta. Happy piyesta po! May mga piyestahan. O, dahil nindo paglingawanan sa kuyang tugon, ha? Apera tabi kang paghulbot oral daw ta obligasyon ta na po yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sa tuyang sadiri kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikitumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige, mga tugang check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy saka enjoy. Yan, madya ka mo sa Kabikulan, sa Bicol makaugmahon. Basta taga Bicol ka, uragon ka. Yo.
Maugma po, digdi sa Kabikulan, si Sir Mario Castelo. Good morning. Good morning world, as in Bicolandia. God bless da tabi. Sa mga parantabay niya to, sa mga viewers niya to. Paki-follow na lang po kan sa muyang Facebook page, Bicolnet TV. Paki-share man tabi. Ano? Tanganing mahiling man tabi kang iba. So, midweek presentation po kita Miyerkules na. Apit sa 16 kunyan kang Agosto. So mga estudyante tabi, ano tabi, maratana kamo. Asikaso na po kamo ta may klase na su iba. Yo. Nagkaka-traffic na dyan sa may pigigibong tulay dyan sa may parting Santo Domingo. Ano, pasiring dyan sa syudad kan Legazpi. So, kadakol na po ang mga estudyante, ano, na mga nagkaklase ngunyan, lalong-lalo na sa mga koleyo. So, DepEd sa PETSA 29 patabi, mapuon ang sa indang klase. Yo, good morning po sa Gabos. Ano ngayaan sa tuyang reparo ngunyan na aldaw nin Miyerkules? Kasudma, nagpa-share kita dyan sa opisina kan Commission on Election dyan sa Banwaan kang Malinaw. And tama-tama na interview ta si Ma'am Maribeth Coriano. Ini ang Koreano na Pinay. Koreano pero Pinay. Pilipina. Ang election officer po kang Malinaw na kuro ka istoryahan ta kasudma, no? Isi-share ta po yan. And napahapit man po kita dyan sa ginibong ika-58 regular session kang Sanggunian Bayan kang Malinaw Albay. Madangog ka mo mga taga Malinaw. Takasudma, may pigpa-aprobaran na supplemental budget na nagkakahalaga po nin 1.8 million. Ito pala, nigwa na po palan kidate na 3 million na supplemental budget na inot na sigurong inaprubaran kang Sanggunian Bayan kang Malinaw, may pigpahabol na 1.8 kasudma. Kaya nasa total na 4.8 million ang pig-aprobaran kang Sanggunian Bayan kang Malinaw na para po yan sa supplemental budget. Yan ang supplemental budget number 01. Yo. Ano da nga yan na mga supplemental budget, ano? So, taon-taon dyan, pag restoryahan ta, pero an magayon ta, daiman ki nagkontra, unanimously approved. Iyo taang sabi, so 1.8, so 245,000 duman, pambayad databi sa transformer. So, piminutok baga kang piyesta dyan. At aram na kang sisay so mga nakakaaram na dapat day pagtapso auditorium dyan, itinapduman sa transformer o di puminos nga so transformer naraot. Ngunyan, binaguan sa transformer ang 245,000 databi pambayad sa transformer. Dapat ang pinabayad din doon so nagtap ka ito na aram na ninda na dahil pwede itap ito duman tama ma-overload sa transformer. Yo, 245,000 databi pambayad duman sa transformer. And ang 700,000 databi para sa insurance databi kang municipal building. Pambayad. Pambayad niya sa municipal building insurance. And ang 855 para databi sa street lights naka-care off dyan sa barangay Balading. O yan, so suma total kang 1.8 million.
Ayos na iyan sa pigpresentar duman sa session kasudma. O, ganon ka-transparent ang LGU Malinaw. Yo. Sige ta pagurulay-ulayan tayan. And isabay ta naman dyan so committee report on environment dyan sa Malinaw. As ahul tabi ini pig reklamo baga kang barangay council kang malulos. So nagkakwari dyan sa Labnig. Makusing aggregates. Ayo. O makusing aggregates. Inot na inibagang pigbirisita dyan kan mga opisyal kang Malinaw. Nag-ocular inspection na sinda. Tapos gari kundi ako nasasala. Garitig tawan inday niki sarong bulan para ayuson. Ini pong reklamo kan mga barangay officials dyan sa Malolos. Kudi garida imang kinangyari. Wala kinangyari. Nagkaigwa ki committee meeting, imbiteran ining makusing aggregates. Tapos mga barangay officials kang Malolos, ang problema, dahil po nag-attender sa ginibong committee meeting, inipong pigsasabing nagkakwari o dyan po sa barangay Labnig. Gary pigdodolo ka mo. Hilingon ta daw ngaya kung maurag man yan mga opisyal kang Malinaw. Kung kaya man niya kita. Sabi ni Chairman kang Environment and Natural Resources na si SK Federated President Jose Buena Flor Jr. Kaya nga sa hiling ko, dahil nga answer ma-attender sa pagpaapod ninda. Yan ang gibonin daw. Hilingon ta daw ngaya. So pag ocular inspection nindo, nagpakurudak-kudak sa nakamupalaan. Naiko po. Tabi mga togang pagoro erestoryahan tayan. Digdi po sa lawgan sa tuyang programa. Mga togang oras, igwa na po kita nin 19 minutos. Lipas po ang alas 6 nin morning. Nakulang challenge ini sa mga opisyal kang Malinaw. Ilingon ta daw ngaya kung kaya man niya kitang papundohon. So nagkakwari dyan sa Labnig. Ilingon ta daw ngaya kung kaya kita. Gari pigoro lukan sa nakamo. Alas 6:20 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong iyan na sinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yang MBY Dormitory, madali po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po ki-dorm, boarding house, papikalat nindo, pasyar na po kamo dyan sa MBY Dormitory. So mga nagkaklase, so mga nagtatrabaho dyan sa Rawis, yaon dyan ang MBY Dormitory. Si Sir Vince Laudit ang sa indong hanapon, tayo ang manager kang MBY Dormitory. Siring man, mga togang salamat po. Oy, kaya uhayo gozaimasu kay Madam Maylin. Ingat tabi permi. Siring man po, ang oras na yan sinang programang inidara po sa tuya kang pandiurag na sound system. B-Pro Lights and Sounds. Yan, B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. O kaya kung may mga darakulang event po kamo sa indong mga lugar, may pa beauty pageant, beer plaza, concert, may pabunyag, may pakasal, pwede po, i-recommendar ko sa indo ang B-Pro Lights and Sounds. Taigwasinda ki LED wool, taigwasinda ki stage trusses and roofing, may band equipment setup, taing brownout, may generator, taigwapasinda ki po machine. O kaya bisitahon po nindo ang sa indang Facebook account,
B-Pro Lights and Sounds. O kunday, apudan po nindoan sa indang CP number sa 0907-093-3151 para po magpabuking na po kamo. Ano? Sige, yan po ang B-Pro Lights and Sounds. Kay Pading Ambo, good morning. Yaon sa Japan. Palibot-libot si Pading Ambo. Sige, ma'am. Katugang ang programa ngini sa nung oras niyan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay sa kasabay taman po sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kang siyudad nin Tabaco. Si Cons Irene Morales Pahot, iyo po ang Committee on Appropriation kang Sanggunian Bayan kang Malinaw Albay. And ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. O dyan tabi ka mo magtaya sa loto, bako sa witing. Amog-amog na si Manay sa witing. Sige po, yan ang sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Tama na yan. Ay, ito magpara dakol ta dipisil, magpapara kontinuar. Yo. Salamat po. Mga tugang 23 minutos. Lipas po ang alas 6 nin morning. Sige, aramon tamo na tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yan ang pinaka-importantihon. So iba naghahara dit. Bata ngaya so kabaasan mi. Daing tubig. Nagtataragas na. Nagbabaratak na so pudkini sudaga. Dahilan po yan kang namamatian tang El Nino. Hindi po sa satuyan lugar. Sige po, mga tugang aramon tanamunan magiging kamugtakan kang panahon. Palagon tamunan pag-asa. Maray na aga tabi pag-asa. Pag-asa, good morning tabi. Pag-asa. Ay. Shh. Ano nangyari? Alata na ha. Ano nangyari digdi? Tanapula baga sa pag-asa. Warang audio sa pag-asa. Shh. Warang audio. Napula sa pag-asa. Oy, pag-asa na, tabi ka mong audio. Ay, nahiling mo na yan. Pag-asa. Shh. Pag-asa. Shh. At anang pag-asa day ka mong audio. Otro na raw. Wala talagang audio. Na pangyari niyo sa maba ka. At anang audio. Ili. Daing audio sa pag-asa. Ano nangyari sa Indo Pag-asa? Shh. Sabi ni Sir Mario Castillo, turog pa. Ano nangyari, digdi? Detabi ka mong... Detabi ka mong audio. Nahiling mo na ini sa pag-asa. Tabing audio. Di ka mo narungog, sabi sa, di ka mo narungog. Ayun na. Anong pitsa ko niya? Pitsa 16 baga. Ay, nako. Bayain na. Tayong audio sinda. Ay, mampiding tayong audio. Ano yan? Mag-sign language kita digdi. Sige, tayo bali. Pasensya na tabi, Iling mo na yan. Sige po, mga tugang alas 6:26. Sa mga parantabay niya to, good morning tabi sa Indo. Kumusta sa mga taga dyan sa San Roque? Piyesta ngunyan. Tapos sa impeto sa may piyesta.
Adyan sa may parting 3rd District. Oh, happy Fiesta tabi sa Indo ha. Dahil nagkamo mag-imbitar sa ko, alam na. Yeah. Sige hata, ma-break muna kita para duro-diretso kita. Alas 6:27 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali ata, mabalik lang po ang programa. Magkalipas lang po ining mga importanteng pagiramdam. Madali man sa rin eh. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, mga tugang, balik na kita digdi sa programa alas 6:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, oras pong yan, hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook page, ano, B-Pro Lights and Sounds. So kung bakukman, apudan po nindoan sa indang CP number sa 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sounds. And katuwang taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya nin Albay, kay City Councilor Riner Burse kang siyudad nin Tabaco, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong servidor asin taga Reparo, Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni unyang pong aldaw nin Miyerkules. Apet sa 16 na kita kang Agosto taon 2023. Ano pampigalat? Duro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, ta 31 minutos na lipas po ang alas 6. So may mga klase tabi mag-arasikaso na di. Ang iba kaya alas 6 may laog na. Alas 6 din aga. Kaya dapat yaon nakamungon niya sa eskwelan. Alas 6:30 na. Okay, sige. Mga tugang kasudma, pasyar kita dyan sa Sanggunian Bayan kang Malinaw. Igwa po ki regular session. Ika-58 session regular kang SB Malinaw. So halos pag-abot duman sa indang order of business, may mga surat
letter from Office of the Mayor. May mga referral. So, pig-refer ini duman sa mga committee. And igwaki committee report, may calendar of business, may other matters, ang pinaka-last, adjournment. Yan pinaka-importante yun sa sesyon. Okay. Saro sa mga napagkaorolayan naman, ining supplemental budget. Pag sinabing supplemental budget, ano na nga nito ibig sabihin kang supplemental budget? Para maaraman ta. Ang sabi digdi, supplemental budget an additional budget that provides more money to a certain items listed in the final budget. Tapos, supplemental budget is a financial plan authorized by the legislative body through the enactment of an ordinance or law that authorizes the changes in annual appropriation ordinance or law. So, kasudma, saro iyan sa mga piglaog ni Municipal Councilor Irene Morales kasi siya ang Committee on Appropriation. So, ang nadangog ko duman, tabi mga taga Malinaw, ini na lang pong 1.8 million. Additional na supplemental budget na 1.8 million. Kasi so 3 million, dahi ko aram, taday man baga kita nag-attender kan mga nakaaging sesyon. Ngunyan lang kita, kasudma lang kita nagkaigwaki pagkakataon na maka-attender. So may namiss kitang mga importantihon. For the sake of transparency, ipipresentar ko lang po ini sa Indo, mga taga Malinaw, and then kamo na tabi ang bahala. Ipipresentar ko sana ini sa Indo. Kung ano duman sunadangog ko duman sa sesyon, iyo man ang ibubuga ko sa Indo. Walang labis, walang kula. Okay, may nainot na pala na 3 million na supplemental budget. Pigapot ko nga ni kung sain hali kwarta. So, pundong ito na pig-supplemental ninda. So, ang sabi, dumanda ito sa savings kang 2022. Kundi ako nasasalaa, paki-correct na lang tabi. Sa 2022 budget hali ito. So, savings. So, ibig sabihin, so natipid kang taon 2022, dumanda hali ining pig supplemental budget na nagtototal po nin 4.8 million. Okay, so nadangog ko sa nakasudma tabi mga kabanwaan ta dyan sa banwaan kang Malinaw, so 1.8 million. Uni po so breakdown. At iyo sa nasuna ko ata kasi rinani ko nga ni si Cons Irene Morales Pahot. Kaya ko, igwa po kamo ki nakakaptan kang mga dokumento na kung saan gagamiton iya na 1.8 million. So, ang yaon sa naduman sa inda, kay Cons Irene, ini pong sumanga na breakdown na. Breakdown na. So, kumbaga, nagkatulosan ng items, ito pong 1.8 million. Ang sabi, pambayad tabi duman sa transformer na nagkakahalaga tabi ki 245,000. 245,000. So, puminos nga bagakan may mga activity dyan sa Malinaw. Inda ako kung si dyan ang dapat may basulon pag-arom kayan eh. Kasi ining mga opisyal na ini, dahil mangkipag-aram sa kuryente. Si siya nagkakaaram sa kuryente,
Sisay, na dapat dahil mo man talaga ito itapduman, taday man kakayanon kan transformer, dahil kaya sulod. Para mo nang ngayang bagong air condition so auditorium dyan, itatap mo duman sa transformer na sadit. O, dahil yan magpuros nga. O, dahil yan aram kan mga opisyal ta dyan. Sisay ang nakakaaram kaya. Sir Mario, baka may aram ka sa kuryente. Sisay ang may aram sa kuryente. O, dahil tabi nindo ipagtapan dyan, kasigurado mararaot ang transformer kang kuryente kang munisipyo. Itinap, bakon suminabog sa transformer. O, ngunyan, kaipuhan na transformer sa munisipyo, kaya iyon na ini, 245,000 ang bayadan databi sa transformer. Okay, second item, duman sa 1.8 million, 700,000 databi para sa insurance kang municipal building. Aron duman ko lamang kang supakabagyo dyan sa LGU Malinaw, pigapot sa session ka ito. Ano nga yan? Naka-insured nga yan sa tuyang munisipyo. Tabaka nga yan kung naka-insured yan, di makakupra lamang kita sa insurance ta. Binagyo nga ni. Hirak nin Diyos. Day nga yan. Day nga yan. Day nga yan. Okay. Sa insurance databi, municipal building, insurance kang municipal building. So, 700,000. Pangduwang items po yan. Pangtulo, iyo po supig sa sabing 855,000 para po dayan sa street lights. Diyan po databi sa care of Barangay Balading. So, data maasabutan kong pirang street lights, ang abuton kaining 855,000 na ini. So, iyan, sutig sasabi ta na ganun ka-transparent po ang LGU Malinaw sa pag-report kan mga araw po kayo. Hindi sana, siguro, sa paagi siguro kayo ng programa na araman nindo na igwa po kayo araw kayo ng supplemental budget. Okay, importantihon baga ang papel kang media. So, 855 para po databi sa street lights, diyan po databi sa Barangay Balading. So, total po yan, total mo do tabi ni kung 1.8 million ini. For a total of 1.8 million. So, sabi digdi, aprobado na databi ini kang MDC. Ano yan MDC? Municipal Development Council. Kundi na naman ako nasasala, baka sala tabi kita. Basta yaon duman sa note ni Cons Irene Morales Pahot, approve MDC meeting. So baka sala kita kang MDC, ang aram kong MDC is Municipal Development Council. So approve na databi ng 1.8. So nagkakahalaga po tabi kabusnin 4.8 million ang supplemental budget number 01 series of 2023 kang lokal na gobyerno kang Banwaanin Malinaw. So 3 million tabi dai ko aram ta dai po kita nakapag-attender. So kung gusto po nindong maaraman, pwede man siguro kamong maghapot kung itong 3 million na pig supplemental budget kung sa intabi ito gagastoson o kaya sain gagamiton supirak na pig supplemental duman sa 3 million. Yeah? Okay. Walang labis, walang kulang. Okay. Okay. Aram nindo tabi mga tugang. Nahiling ko ini dyan sa Sangguniang Bayan kay ito. Igwa baga pick-upod na annual budget. May pick-upod kitang annual budget. Ngunyan, so kada department masubmit sindaki proposed budget para sa taon ngaya 2024. So siguro nga ni ngunyan gari nasa proseso na sindaki arog kaya. Nahiling ko ka ito na mabusisi. Mabusisi ka ito so Sangguniang Bayan kang Malinaw. Sa pag-approve ka itong annual budget.
narumduman ko nga ni, so budget kang taon 2023 ba yan? No rin sa eleksyon, 2022. So budget para sa 2023 na delaying maray. Nata, pigbusising maray kan sanggunian bayan, although sindaan ma-approve kang annual budget. Pigbusising nila by department kung ini ngayang arog ngayang kaining halimbawa o ini ngayang 245,000 para sa ini gamiton. Ngaya pambakal ngayang ki-transformer. Okay. Ini ngayang 700,000 para sa ini. Pambayad ngaya yan sa insurance, municipal building insurance. Alat ngaya mo na. Ay niya kaya niya so, kumbaga, so pag dyan baga sa pag-approve sa budget, pigbubusisi, dahil nga pwedeng matao ka sa nakipigure, naarog ka ini, na pambayad mo sa insurance. Piga-itemize ba ganinda? Bako, kundi ako tabi na sa sala. O, halimbawa, ining insurance, paano ini? Paano ini naging 700,000? O, tigbubusisi yan dyan. Bako? Bako tabi? Tigbubusisi yan. O, arog ka ining street lights. May appropriation nga igwa nga ki-budget ang sa tuyang street lights na 855. Okay. Ining 855 na ini, pira ining ilaw. Pira ining poste. Yan. Di ba pig-itemize? Pag nagpapasar ki budget, annual budget, ang sanggunian bayan kasi base digdi sa supplemental budget na kaipuan talaga ma-approve kang legislative body. Ang legislative body, so member kang sanggunian, sinda po ang ma-approve kan mga arog kini kasi ining mga pikukuan kang budget na ini, dati na pong na-approve ninda ini. So sa annual budget ngunyan, kung dahil nagamit duman sa purpose na ito, kaipuhan ki legislative measure. Dahil mo pwedeng basta sa nakuahon, so budget na nakaalokar para sa duman na lugar, sa sarong departamento, dahil mo pwedeng i-transfer basta-basta sa saro na departamento. Maagi po yan sa legislation. Maagi po yan dyan sa sesyon. O kaya, kaso udma, iyon na nga niyan, ipinaglaog na po dyan sa sesyon regular. Dyan po sa Sanggunian Bayan kang Malinaw. So, unanimously approved. Wala po kinagkontra. Wala po kinagkontra. Sabi baga digdi, supplemental budget is a financial plan authorized by legislative body. Through the enactment of an ordinance or law that authorizes the changes in the annual appropriation ordinance or law. So, pag may binago ka duman, kaipuhan mo po girarainin legislative, kaipuhan mo magpasar giraray. Arog ka ini, o di pig laog ini sa session kasudma and pinag-aprobaran na po ini kan mga miyembros kan Sanggunian Bayan kang Banwaanin Malinaw Albay. So 4.8 million primero ining supplemental budget dyan po sa LGU Malinaw. Sa nagkakahalaga. Pero so 3 million, dahil ko tabi aram sa istorya. Pasensya na tabi ka mo dahil kita nakaaram ka itong 3 million, huni lang ang inabot ko kasudma. So additional na 1.8 million duman po sa 3 million. Na big supplemental budget kang Sanggunian Bayan kang Malinaw Albay. So, makurtaon pala ng Malinaw, adi.
Maimo. Okay. So yan tabi mga tugang ha. O yan po ang update. Diyan po sa ginibong sesyon regular. Diyan po sa Banwaan kang Malinaw Albay. So approve na po. So pig-asahan ko nga ni na gariya ko day na naman mabuto ini. Pagkaputa ano nga ya? Pinaagi pagiraray sa nominal voting ni Presiding Officer Vice Mayor Abby Cargollo. Tayo ni ngaya, supplemental budget. Aramon ta ngayan mga sa loobin nyo. Ano nga kagawad ay municipal councilor, ano? Okay nga ini sa mo? Okay! Ano ka? Yes? Yes! Sabi man ka sa yes na yes! So dahil po kinagkontra, may absent ka sudma. Igwa si Cons Joan yata, si Cons Joan yata Cons Joan absent kasud si Cons Joan day taram kung official business ano. Si Cons Joan ang absent kasud gabos na miyembros kan Sanggunian Bayan kang Malinaw present. So ibig sabihin day po nagkontra duman po sa ginibong supplemental budget number 1 kang LGU Malinaw na nagkakahalaga po sa total na 4.8 million pesos. Na ang sabi, hali da po yan sa savings kang taon 2022. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 49 minutos lipas po ang alas 6 nin pagkaaga. So lipat kita ki sunod pang issue na sa tuya pong na baro-baro kasudma dyan sa sesyon regular. Sandali okay. Dali na ha. Sige. Lipat kita ki iba pang istorya. Manungod manggirari ini dyan sa sesyon, sa sesyon. Sudma, nagirumduman ko ining pagkini reklamo kang mga taga dyan sa Malolos. Igreklamo baga kan mga taga Malolos sa mga barangay officials. Igreklamo ninda so kwari dyan sa Labnik. Ngata ngayat tatig papara pagkini papara kalot ngaya so sa gilid lugod kan salog so sa tahaw lugod nga day di pinaabot ini dyan sa Sanggunian Bayan kang Malinaw so yaw pala hindi gisukop yata so reklamo ngunyan gari kang July pa ito last July pa ito ang primerong ginibong move kang Sanggunian Bayan pakalaog sa sesyon nag-ocular inspection ginibo nindang committee as a whole committee as a whole so problema po dyan sa kan mga opisyal dyan sa Malolos di binisita tabi mga tugang kang mga opisyalis kang Malinaw. Yan. Kay riba si Mayor, Vice Mayor, tapos yung mga miyembros kang Sanggunian Bayan. Ang yan, pakabisita din da, siyempre, pag nagbibisita, nagpapakudak-kudak man. Nagpapakudak-kudak. Okay. Pagbisita, pigiling ninda sa sitwasyon man nga. Di
Saro sa mga rekomendasyon duman na pigtawanin kundi ako nasasala. Gari 30 days ito, kundi ako nasasala. Pigtawan so ini pong makusing, tama ba? Makusing aggregates. So nagkakwari po dyan sa labnig. Tinawanin sa rombulan para ayuson so reklamo kang mga taga Malolos. So barangay officials kang Malolos. So siguro after 1 month, dahil man kinangyari, pigpaapodan ngunyan dyan sa Sanggunian Bayan kang Committee on Environment as a whole. Pigpaapodan ining so nagkakwari dyan sa labnig, sa committee meeting, pati sa mga barangay officials kang Malolos. Kaya nagkaagi yatang simana. Base digdi sa committee report ni chairman, ang chairman kang Committee on Environment and Natural Resources, si SK Federated President Jose Buenaflor Jr. Sabi digdi status of quarry, status of quarrying activities in the municipality. Nakasiguro dyan masanasalapnik. Okay. Sabi digdi, the above-mentioned subject was referred to the committee and was entered at the committee meeting last August 10. O, kang Agosto 10 pa lang, 2023. On is recommendation tabi kang committee as a whole. Sabi digdi, during the committee meeting, it was decided that the meeting will be rescheduled since the resource person makusing aggregates does not appear during the meeting, and also suggested to invite also the other barangay officials of Barangay Malolos together with Barangay Captain Juan Basco that was present at the meeting. So kapitan niya on duman pero si iba pang barangay official. So ang pinaka-rekomendasyon kay ni kasuod ma diyan sa sesyon na paapudan pakiraray kisaro baka sa Biyernes nga nito. Paapudan giraray. Takong dai mag-attender ining nagkakwari diyan sa labnig, ibig sabihin dai pighadong kamong mga opisyal kang malina. Sabi sa kun iski, ano sa hiling mo? Ngayon sir, ko ano sa hiling mo? Dahil ngayon, garing ngayon sa hiling ko, dahil ma-attender ang nagkakwaringan sa paapod mi. Kuya ko, ano ngunyan ang rekomendasyon nindo? Ano ang gigibuho nindo? Tabinisita na baga nindo? Tinawan nindo kipagkakataon na ayuson sa problema ninda? Dahil man kiginibo. So, ibig sabihin, gari baga, pigbabaliwala sa nakamo. Pigbabaliwala sa naso mga opisyal kang malinaw. Dakulaon na challenge ini. Diyan sa mga opisyalis kang malinaw. O bata baga nag-ocular inspection na kamo, nagduruma na kamo. And nahiling nindo kung ano ang mananggat ang kamugtakat. Tapos ngunya nagpaapod kamo ki committee meeting, dahil nagdumanso, nagkakwari. Dahil nag-attender, anong ibig sabihin kaya? Maski magpadara lamang kisurat na dahil kami magkaka-attender sa paapod nindo, busy kami sa pagkwari. Gari baga titesting ka mo kang nagkakwaring andyan, ilingon ta daw ngayon mga oron kining mga opisyal dyan sa Malinaw, kung kaya kita. Ilingon ta daw ngayon. Tagarib dahil lamang baga pighadong, pigpadarahan kisurat. Siyempre, opisyal bagang pagpadara kisurat sa imbitasyon na arog kaya na committee meeting. Opisyal bagaya. Ngunyan, dahil lamang nag-reply. Dahil lamang nagsurat so, nagkakwari dyan, na dahil kami magkaka-attender, tabisi kami pagkwari. Dahil, nihoy nihay dahil. Anong ibig sabihin kaya? Dakulao na challenge na dyan sa mga opisyal kang malinaw.
Ilingon ta daw ngayang urag ni kay ni. Kumbaga kung isipon po nindo, pigcha-challenge ngunyan kan kontratista, ay kang kontratista tuloy. Pigcha-challenge ngunyan kang uyan na nagkakwaring andyan sa labnig, ang mga opisyalista sa Malinaw. Ilingon ta daw ngayon kung ano ang gigibuhon nila. Kung dahil nga kita mag-atinder, tapos kung dahil ninda, o kung dahil ta, sunodon ang gusto ninda. So gusto ta sana ang gibuhon ta. Pangyayari sa maabang ka. Ilingan na po nindo. Ilingon ta daw ngaya. At ilingon mo niya, di sa Biyernes, pag wala pa ini sa Biyernes, nag-atinder sa paapod giraray, tatig suratan giraray kan Sanggunian Bayan, through committee as a whole, makasupog baga kasi committee as a whole, kasabay so executive, kay baan sa mayor. Bako sa na pa ni problema kan Sanggunian Bayan, problema man din ni mayor. Taso mga taga-Malulos, nagdulok na baka ngayon pag nagparauran, kami ang rakasaan dyan kan tubig. O, di ba? O kaya bako sa na ini problema kan Sanggunian Bayan? Problema ini kan mga opisyalis kang Malinaw. O ngunyan, ano tabi ang sa indong gigibuhon? Sige daw. Kung halimbawa dahil mag-attender sa Biyernes, sa pagpaapod giraray nindo sa komitiba nindo, ano ang sa indong aksyon? Ano ang gigibuhon po nindo sa reklamong pigpaabot sa indo kan mga barangay officials dyan sa Malolos? Barangay Malolos, Malinaw, Alba. Sige daw. Tigcha-challenge ka mo kang nagkakwari dyan, mga opisyalis. Lingon ta daw ngaya kung mapapundo kita. Kung kaya kitang papundohon kang lokal na gobyerno kang Malinaw sa pagkwari, tigdi po sa barangay Lapni. Ilingon ta daw ngaya. Ilingon ta daw ngaya kung kaya. Tinawan na kisarong bulan. Tinawan kisarong bulan, garida imang kiginibo. So nagkakwari dyan. Tinawang kisarong bulan para ayuson ang problema. Dai kiginibo. Ngunyang pigpapod sa committee meeting, dai nag-atindir. Bakong maliwanag na pambabastos yan. Pigbabastos ka mo kang nagkakwaring andyan sa Malinaw. Baka kaya may kahuro na iba. Baka kaya tabi, tayo daw kikahuro na iba. Taday pigahadong Sanggunian Bayan. Pambabastos bagaya na imbitaran mo, formal ang sa imong imbitasyon. Komite as a whole pati ha. Pag sinabi mong komite as a whole, gabos na municipal officials, so mga elected officials ta, so mga councilor ta, kasabay dyan so alkalde, dahil ka mo sinipot, kang makusing aggregates na ini. Anong gusto sabihin kayo ni? Sinda na dyan ang amo, sinda na dyan ang bida sa labnig, dyan sa Malinaw. Ay, takulao na challenge tabi ni sa indong mga opisyalis kang Malinaw. Digdi ta mahiling ang sa indong liderato. O yan pa sana, problema ngayon. Hilingon ta daw tabi mga tugang mga taga-Banwaan kang Malinaw. Kung kaya ninda iyan, na resolbiran ang problemang andyan na pigdara kan mga taga-barangay Malolos sa nagkakwaring andyan sa Barangay Labnig, dyan sa Banwaan kang Malinaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Baka naman magpakurudak na naman ka mo. Sige, alas 7:01 na tabi. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mabalik pa po kita. Orasyo Imperata muna, baka tabi madarata pa sa orasyon iyan. Baka lamang tabi madarata pa sa orasyon iyan. Kaya Orasyo Imperata muna tabi kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa, 6 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Siringman, ang programang ini, asin ang oras na yan. Tara po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account. B-Pro Lights and Sounds. Ano?
O kung daiman na apudan po nindoan sa indang CP number sa 0907-093-3151 para po magpa-booking ka mo. Yeah? Kay puan po nindo ki mga pandiurag na sound system ano pag may mga tarakula po kamong aktibidades sa may concert, fiesta, may pabasa, anong pabasa? May pa-birthday. Ayan. Kay puan nindo ki pandiurag igwa ki dakulaon na telebisyon. Ang Bipro Lights and Sounds. Yeah. Sige, ang oras mang pong iyan na sinang programa ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw ng probinsya ni Nalbay. Kasabay ta dyan si City Councilor Riner Bursican Syudad din Tabaco. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot and sa Capos Bilo Lotto Outlet at dyan po sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. At dyan po kamo magtaya sa Lotto Hub ako sa Witig. Yo, sige. Mga tugang, balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapogirarayan sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok sa iya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Miyerkules na po kita, Miyerkules. Miyerkules, petsa 16 po kang bulan na Agosto. Taon 2023. Yeah. Ako man po girarayan sa indong lingkod. Manimok saya po si Mr. Hulbutana. Sa mga parantabay niya ito, ano? Paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sige. Daro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manimok Saya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, takasuod paghali ta dyan sa sesyon, nagpa-share kita dyan sa opisina kan Comelec. Nagpa-share kita dyan sa opisina kan Comelec. Naka-orestoryahan ta si Ma'am Maribeth Coriano. Sabi ko na nga ni, Coriano ini pero Pinay. Yeah. Siya po ang election officer 3 kang Comelec dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Yeah. So, padangog ta pa so interview ta kay Ma'am Maribeth Coriano. Padangog ta pa. Padangog ta masupog. Para po sa so mga makarandidato, lalong-lalo na po sa SK, sa SK medyo dakol-dakol ang mga rekisitos, sabi kang rekititos sa pag-file nindo kang sendong COC, tapos sumakarandidato. May mga pwedeng magkandidato na may kapamilya na incumbent. Yeah. Sige ta, dangogon ta daw si Ma'am Maribeth Coriano, So sa tuyang interview kasudma. Sige, palaogon ta daw muna si Ma'am Maribeth Coriano. Yaong kita digdingon yan sa opisina kan Commission on Election, digdi po sa Banwaan kan Malinaw, para po maraman ta kung mga kaputan na manungod po may relasyon sa nagadang-adang na barangay SK election ngunyang pong Oktubre 30. So makakasabay ta ngunyan ang Election Officer 3 kang Malinaw Albay si Ma'am Maribeth Coriano para po sa mga pagkaklarar kan mga kaipuhan ng mga makarandidato sa maabot pong barangay SK election. Ma'am, maraynal daw tabi sa imo, paki-greet mo na tabi kay sa tuyang mga parang. Good morning po sa boss. Opo, ma'am, inuton ta mo na ining manungod sa mga sa SK halimbawa, si Sai po ang kwalipikado na magboto para sa SK. Pira pong edad and kung sa Sai po siya. Ang kwalipikado na maboto sa SK candidates po una ha. Yes po. 15 hanggang 30 years old. Yan po ang SK sa SK. So itong 15 to 17 maboto lang po talaga sinda sa SK candidates. Okay.
dahil sila pwede magboto sa barangay candidates. So, ang ano naman po, ang 15 to 30, ay 18 to 30 na sabi ko, maboto din po sila sa SK candidates. So, magiging duwa. Ang balota po yun. Ang balota rin. So, ibig sabihin, madam, ang pwede sanang magdalagan na SK chairman or SK kagawad is from 15 to 17 years old. No. Ilan po? 18 to 24 po. Yan ang kandidato. So 18 to 24. So, dahil pwede pa lang si 15, ano? Dahil, mabuto lang po sila. Mabuto lang 15 to sila. 17. Okay. Mabuto lang po sila sa mga kandidato. So, 18 to 24 Opo. ang pwedeng ang pwedeng magdalagan. Opo, Oo, sa so, pagka-SK. ang ano po dyan is dapat registered voter, talaga kang munisipyong ini, or sa insyang barangay, madalagan, mga kandidato, then dapat po eksaktong 24-year-old siya sa October 30, 2023. Aha. So, Bawal po maglampas. okay. So, halimbawa, in kaso ma'am, October 31, 25 na siya, birthday niya kayo. Pwede pa rin siya magkandidato. October 31, no. Ano ba siya? Hindi, 31 na. Nasa 24. Pag 31, 25 na siya. So, ibig sabihin, pag October 30, during election time, dapat 24 ka. 24 siya dapat, Okay. exactly. Kung ma-birthday siyang October 29, Hindi, pwede. day na, may ano na siya, 24 and 1 day. Okay. Oo. Pero kung October 21 po, pwede pa kasi kulang pa bagang 1 day. Ano? Okay. Ang So, sa ibig iyong ko edad. sabihin, halimbawa, ma-birthday siya, ma-25 siya, sa October 31, after Ay, na ang opo, election. dahil lampaso na po yan kasi ang ano niya, eksakto dapat, eksaktong 24-year-old talaga, Okay. October 2. So, maliwanag ano, para sa duman sa mga karandidato Makarandidato. sa pagka-SK. SK, Ano? opo. At least maklarado tayo. Ngunyan, may relasyon duman ma'am sa SK Gararay kasi may mga bago kitang provision ang COMELEC na pag may kapamilya na incumbent, day po na pwede magkandidato. Sige Opo, na, tabi. opo. Ang ano po kayan, pag once na may kapamilya ka pong incumbent, bawal magkandidato sa SK. Tapos, ang pigpapasunta po ngunyan, itong hanggang second, ano lang, so, mga consanguinity or Apo. affinity. Apo. So, ibig sabihin, pag second, Second degree, degree. ano ito, Opo. tabi, madam, para mas Second malinaw? degree, tugang, Mhm. lolo or lula, apo, magurang, aki, mag-agom. Ika ngaya sa kaako, mag-agom yan. Ano po? Bienan, bayaw o hipag, lulo naman lula ng asawa. Okay. So, Or agom. basta incumbent, Sa apo Ang yan, relasyon. sa apo, sa ano, incumbent po, sa incumbent. maging barangay, municipal, or maski pataas. Opo, basta po nagyaon dyan sa sarong munisipyo. Or kung dahil kas munisipyong iyan, pwede po madalagan na SK ang relative. Halimbawa po, ang tito mo nagkandidato sa tabako, yaong kamandig yan, SK yaong sa Malinaw, pwede po yan. Yes Kasi bakong sakop kang sarong munisipyo. Okay. So, sa bako sa sarong lugar. Opo, opo. Okay. So, at least malinaw na yan. Baka may incumbent ngunya na barangay officials o municipal officials, so akin din na magkandidato sa pagka-SK po pwede yan. Opo. So, pag-aroon po kayo, halimbawa, ma'am, konfirmado nindo na arugan mag-ama o kaya may relasyon na incumbent, ano ang gigibuon po kan COMELEC kaya? Papatanidan ni po sila. So, pero ministerial baga po kami. So, ang ano mo po sa inda, tatanggapon mo ito, pero baka may magreklamo. Yeah. So, kung dahil sila po nagtutubod sa nguya, pag dumala lang po sila sa COMELEC lawyer, kung ano ang i-advise po sa inyo. Kaya po. So, ministerial tatanggapon lang po nindo Tatanggapon mo so po. COC. Opo, opo. Okay, so ang decision pa man po Giraray is nasa Pero COMELEC. mag-ready sila ka. Pasiguro na. May lahi po yan. Yes, oo, pasiguro na. So, Oo. dahil na siguro tabi, madam, maghalat pa na may magreklamo. May magreklamo. Pero kung di ka may magreklamo, na diretso yan. Siguro ang desisyon gan sa main na po kasi ang nagigilibi mga po kang lahi. Yes. Kami nagsusunod lang po. Opo. So, ang trabaho kan mga nasa municipal, mga nasa COMELEC local, so ministerial lang. So, Ministerial po kami. Basta tutok lang po kami sa not registered voter saka sa edad ng mga Okay. kandidatong SK. So, Yan lang po. duman lang po kamo magdidikyo. Alimbawa, kung dahil man restrado,
Opo, masa-search me man po yan. Ayun, tapos kung sa edad ay tuminama, dahil tama Dahil siya sa edad, tama. so kamo pwede na kamo mag-DQ kaya. Opo. Okay. So, ang mga ano po is kay candidates, mahagad po kami kay PSA birth certificate Mhm. para mas sigurado na po itong So pag-file po yan kan COC. pag-file po yan kang COC. So, para sa karaman kang gabos ano, sumapile ka tabi kang COC kang mga sa SK, pasiguro na kamo kay birth certificate halip Then, sa PSA. ano po, okay. So, mga form pa lang kang COC, ang hagadon mi po is tulo. Tulo ako. Pero po original iyan. Mhm. Dahil po pwedeng ipa-photocopy, so 2 copies. Okay. Opo. Itatao po sa mo tulo. Ang saro po dyan, may naka-paste ng documentary stamp. Mhm. So, 2 copies po. So, number lang ang documentary stamp. Isurat na lang po naman sa 2 page na ito. Ah. Pero po, Okay. before mag-fill up sa, mag-file, pwede man magdigdi sa opisina para po i-verify, scrutinize mi na. Mhm. Para kung saan wala ng sala na isa-submit niyo ng mga COC. So before magpanotaryo. Opo, before magpanotaryo. Okay, sige. So at least klarado na kita pag-abot sa SK. Ma'am, so mga makagawad or madalagal sa pagka-SK, ano po ang may advice mo para ining sarong video ta para sa SK lang mo Okay. para mas magayon, para klarado. Iumansa na po ito na ano lang ninda so edad ninda. Mhm. Then, registered voter man po sila. Pero magkakaigwa man po akong, after kang filing nila kan COC, magkakaigwa po akong candidates briefing. Okay. Para naman masabutan nila, so pag before kang campaign period, kung ano po ang dapat nilang direbuton. Okay. Sige. So, uliton ta, ang pag-file kan COC no rin tabi madam? August 28 hanggang September 2. Mapuon po kitang 8 o'clock or maski alas 7:30 yaon na kami din, pwede na. Basta po ang pinakaano kayan, kung 4:45 PM, pagdain na po kayo mag-file, ipupundumin lang kasi po mag-aayos naman kami kang records. So last day po o September 2, wala po kita ki-extension. Mhm. Dahil pa po kinag-abot sa muyo ako may extension, basta po saktong 5 PM, mapundo po kami pag pag-collect. Okay, sige. Opo. Okay, so ma'am, tapos na kita sa SK, lipat kita sa barangay na. Okay, so sa barangay, ma'am, si Sai ang pwedeng magkandidato, pirang edad. As usual, baga po, tatao magbasa, tatao magsurat, Mhm. yaon dyan sa 18 hanggang kaya pa kang edad, Mhm. dahil kitang limit na gusto magkandidato. Dapat registered voter din po, yun po ang kunyan. So yan ang pinaka-importante hon, ano? So dapat registered voter kung Registered ika voter. makandidato sa barangay, mga posisyon sa barangay. Opo. Oo, so yung mas na pinaka-importante pag-abot dyan sa mga barangay officials ta, no? So ano ma'am ang pwede tang may advice duman sa mga daralagan kasi once baga na nakapag-file na sila sa indang COC considered as Candidate. Okay. Sana po may advice ta. So, ang mga daralagan po kayan, once na nakafile ka na sa imong candidacy, bawal po mag-kampanya hanggang dahil pa nag-abot sa campaign period. Mapuon po kang campaign period is October 19 hanggang 28. Okay. Yun po. Ay, okay, kasi ang 29 po dapat dahil na kayan may magkampanya. Discuss na po yan. So, dapat sa mga pigbabawal, susunodin po. Okay. Then, ang pinaka-importante dyan po, manggana o SK, barangay candidates, manggana po o dapat mag-file sila sa indang SOSE. Mhm. Opo. Certificate of expenditures. Okay. Opo. Ma'am, may mga Declarations of kahapotan kita. expenditures. Dakul bagangon yan sa social media, igwaki mga vlogger, may mga media practitioner na pwedeng magkandidato. Pakapail ninda kan sa indang COC, allowed pa ba sila mag-broadcast o allowed pa din sila ba mag-vlog? Po, pwede kayo. Basta po dahil pa campaign period. Mhm. Okay. So dahil na sila pwede mag-programa, halimbawa media practitioner, Magbakasyon ako na siguro. mabakasyon na rin na. Oo, kasi pag once na nakapag-file ka na, Opo. candidate ka, Oo, considered. candidate ka na, pero dahil pa po pwede
campaign. Oo. How about yung, ma'am, kasi kunyan baga social media na kita. How about yung mga vlogger? Yung halimbawa, magkano sila sa Facebook? Depende sa inda. Kung So, madepende may naman, yan. may magreklamo. May magreklamo. Kasi, Kasi electioneer, bawal po talaga. hindi, kasi may mga nakaagin ng election tabi, madam, na nagagamit sa social media ta. Di ba? Vlogger Oo, sila. nagagamit na. Kaya ngayon ang gusto tan pwedeng iklarado tabi sa Comelec Ayan Kiraray ang problema. na aram ko sa broadcast talagang ano. Pero ang ano niyan is social media na eh. Basta po kami nagpapatanid na. Okay, nagpapatani. Kung So may magreklamo. sila, may magreklamo po, di Aksyonan. a-actionan. Okay, so yan, at least aram ta na igwa ki mga organ na restriction na advantage man daga. Pero Nakainag po, garo dahil man daan naghihiro ang Comelec. Kaya garo piga ang yak tindang. Ngunya naghihiro ng Comelec, sige, fight. okay. Sige, so at least mababalatan mo niyan. Baga, matitesting tayo mo niyan kung talagang ipapautob man ang gadiyan ng mga bagong pagpapatakaran na yan. So, reminders, ma'am, Magiraray, sa mga kandidato and suoras kang pagbuto ta. Digdi sa Dati po, banwaan oo. patabi, ma'am, dahil man kita ki venue na tigano kasi may ibang lugar na may tigano sa venue. Dati ang Okay, venue ta. dati Magiraray, sa eskwelahan. And may mga pagirumdum ka, ma'am, sa maabot na borotohan. Anong oras ito? And Alas hanggang- 7 po. Puna alas 7 hanggang alas 3. Ayun, Magiraray po ang pinakan. So, dating pigigiribo po ang mga teachers, yung mga electoral board sa eskwelahan. Halimbawa, gulpi yung pag nakalinya, basta po, Nakalab na. within 30 meters, pag nakalaog na po duman, ililista yan ng third member. So hanggang lang 7 to 3. 7 to 3 po. Mano-mano po ini. Mano-mano po kita. Okay. Oo. So, ma'am, pangapudan mo or mensahe mo tabi ba? As of now, busy po kami sa nagdadangadang na barangay SK election. So, yun lang po ito. So, ano ko na sa mga kandidato. Ano na po pala, ang form kang samuyang COC, available na po. Tinawan mo na so, mga mga copier center. So, available na po. Then, kung ano pa po makahaputan kan mga kandidato, magbibilang po sa opisina. Ayun. Okay, so available na sa form sa mga Xeroxan, digi sa Banuan kan Malinaw. So pwede na sila magkuha. Pwede na sila magpila. Apo. Okay, salamat tabi, ma'am. Siya po si Ansatuyang Election Officer sa Banuan kan Malinaw. Election Officer 3. Ma'am Maribeth Coriano, pero Pilipina po siya. Local po. Thank you po. Thank you. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. So, yan tabi mga tugang ang interview ta kay Election Officer 3 kang Malinaw Albay, si Ma'am Maribeth Coriano. So, malinaw pa so, mga kandidato sa pagka-SK, 18 to 24 years old. Magdarada tabi ka mo ki birth certificate nindo ali sa PSA. So, ngunyan pa sana mag-asikaso na kamo. So, available naman databi sa mga apod kini COC, sa mga form. So, mga form, yan na dyan sa mga Xeroxan o dyan sa Malinaw. Dyan sa may mga photocopy center, ikuha na dyan na tinong form o dyan na po kamo magpa-photocopy. So, tulo ang kukuhaon sa Comelec, mapanotaryo pa kamo, o di mga limang kopya ang gibuhon nindo. Pero, dahil po pwede so, pagkapilap nindo sa primero, ipasirox nindo. Dahil pwede, dapat original. Yung original tabi. Dahil ko lang napot kung piraso documentary stamp. Naipiglalaan dyan. Sabi digdi, so about the tabi sa SK candidates na may relative hanggang second degree of sanguinity or affinity sa incumbent barangay officials, pigalat-halat pa databi ang decision databi before mag-file kang COC.
So, mahalat pa po palang kita. Halimbawa, kibarangay officials na gustong magkandidato sa SK, mahalat pa po kita databi kang desisyon. Ali po sa COMELEC. So, about tabi sa SK candidates na may relatives hanggang second degree of consanguinity or affinity sa incumbent barangay officials, palat-halat databi kita kan desisyon before tabi mag-file kang COC. Ali po yan sa COMELEC. COMELEC Law Department, kung papayagan o dai. Yan. Pahabol tabi ni Ma'am Maribeth Coriano. So, may mga kahaputan tabi kamo, pa-share po kamo sa mga opisina kan COMELEC diyan sa lugar nindo. Kung saan po kamo nasasakupan, pa-share na lang tabi kamo sa mga opisina kan COMELEC. Para may guide po kamo. Para pag-file nindo kan sendong COC, dahil na kamo magka-problema. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8 na tuloy. Alas 7:28. Paaram na kita. Malilate kita. Mga tugang sa punto pong ini, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Miyerkules. Petsa 16 po kang Agosto taon 2023. Sa pangaran po yan, kan mga taga-suporta tadigdi ang MBY Dormitory, ang B Pro Lights and Sounds, Vice Governor Ate Glenda, kay City Councilor Riner Bursi, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahon, sa Kapos Biloloto Outlet, thank you. Sa pangaran po ni Maestro Nila Duon, sa muyang station manager na kasabay taman si Ma'am Maribeth Coriano, ang election officer 3 kang Banwaanin Malinaw. Sa pangaran po kan mga parantabay mga viewers niya to, maki-share na lang po kang programa para po mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan sa programang Serbisyo asin Reparo, alas 6 sundo alas 7:30. Param na po. Adios amigos. Dumo arigato. Iringan po kita. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami,
ansamong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Word